রোহিঙ্গা জনগোষ্ঠীকে ঠেলে বাংলাদেশে ফেরত পাঠিয়ে দেওয়া হলো। এই মুহূর্তে খুব সম্ভব বাংলাদেশের ভূখণ্ডে 12 লক্ষ অথবা তারও বেশি সংখ্যক রোহিঙ্গা বাংলাদেশে আছে। গত প্রায় 6 বছর হয়ে গিয়েছে, একজন রোহিঙ্গাকেও আজকের এই অবৈধ নিশিরাতের সরকার দেশে ফেরত পাঠাতে ব্যর্থ হয়েছে। প্রিয় ভাই বোনেরা, একটানা এতগুলো বছর ক্ষমতা কুক্ষিগত করে রাখার পরও রোহিঙ্গা ইস্যুতে আমাদের প্রিয় মাতৃভূমি বাংলাদেশ আজ এই অবৈধ নিশিরাতের সরকারের কারণে বিশ্বের আন্তর্জাতিক দরবারে একটি দেশকেও বাংলাদেশের পাশে পায়নি। ফলে একজন রোহিঙ্গাকেও তারা পাঠাতে ব্যর্থ হয়েছে। Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Añár torfóttu fura Rohingya zati zedún asó beggúnoré salam ar dilottú dua. Hás gorí onorár muúntu házir ói giyé kessú zoruri update hoó forer. Te incállah onoráre hoibálla aiccí, incállah hoiyúm, yiántu cúruttu añárar Bangladecór noiya president zibá añárar Tarik Rahman asé, te ibá kessú Rohingyar babote hotá tará tuli dórer. Aññí yó kessú incállah Bangladecór ziín niki noiya president boner, te BNP r ziín niki neta kormi ókkol asé, ar MP óite loiyóre zedún niki procacon ókkol, zedún boro boro neta ókkol asé, onoráre kessú onuród goríbolla mone hoór. Hás goríyóre añára hodún Rohingya zati, añára hodún bicí komzur. Ei sippa Bangladecór sorhar niyu noiya sorhar aiyé de ibár babote kessú hotá hoiyúm buliyóre acá gorí. Cúkran, jazakallah khair. Yiántu baade Bangladecór añárar hodún báiyain de Rohingyar babote olfo goríyóre 240 sekend, 45 sekend hotá hoiyé Rohingyar hálotor babote, Rohingyare ki hoitó saádde, ki buzáito saádde, iín ó kessú incállah onoráre hoiyúm buliyóre acá gorír. Toi dusra lomboror hotá óilde ehón Arkanor mazé tuáñra Mog bagiye ki goródde dekór, Mog bagiye ehón noiya gorí ar moto zettór mazé sorhar boinné Bangladecór mazé tarár loi de asé becá becí les bicer de dehá zar. Tarár loi miliyóre sótori goríbolla, tarár loi miliyóre Bangladecór border kúlibolla tará becá becí fikir ókkol gorér. Ar fikir gorédde yá ekkán. Ar de asé Arkanor mazé, Mraur mazé ziyán niki hospital báñgi giyé, iínolla buliyóre Rohingyaye becá becí thiañ dide asé. Aijja ar mottón noiya goríyóre hotá arekká dá uçí aiccé, Japanottú 300 lak thiañ mani, hédun thiañ mani ki Mog bagire modot goijjé hoódde nilei kessú hotá uçí aiccé, incállah aññí tuáñráre baçí goríyóre hotá fúnaiyum. Báiyain, iín bicí dure báiyain, iín añárar masála iín on becá bicí tuáñrar hórkot loiyóre báfito sailé bicí bicí dur ói giyói báiyain tuáñrar. Tuáñra hondilla buzó hon óibo, yá ekkán. Ar lastottu dui façor mazé, dusra façor mazé, yiántu añárar MP U Shwe Maung sábe kessú ICC r babote, last hearing or babote kessú hotá BTV tuli dóijjil. Iín de asé añáre barbar murubbi ókkole di di aiyér, yián tuli dóribolla, incállah hotá ekkán fúnte gom laiggé sippa. Onorá zodi fúno ódde gile cúndor goríyóre fúni faribá, aññí lamar façor mazé incállah onoráre cúndor goríyóre buzái diyum. Age kessú foóila cúrur mazé nizor torfóttu kessú hotá asé, iín kessú hoi felaiyum buliyóre acá gorír. Foóila cúrur mazé hotá cúru gorá zaibou de, añár torfóttu zedún niki Bangladecór añárar noiya president BNP r zedún niki neta kormi ókkol asó, president ókkol asó, onoráre aññí uggúa Rohingya hísabe añárar Rohingyar community ttu onorár háte azzur gorí maf sair, onorá BNP faileyó hoó, Jamat Islam faileyó hoó, ze faibó hoók goi, añárálla híanolla honókkata tuáñrar giyar mazé añárar honókkata politic nái. Tuáñra ze faibó añára kúci. Tóile añárar torfóttu ekkán request, onorá Rohingya zatir baf-báindor torfóttu. Añára bicí zulum háiyi de Rohingya, añára bicí duk faiyóre, añárar mal sompotti óite, añárar maa baf óite, añárar mosóid madrasa óite, añáráre becá bicí zulum gorí Mog militariye añáráre Bangladecór mazé far gorái diyé. Onorár decór mazé añáráre cúndor gorí raikkó eto bosór, becá bicí cúkuriya. Tóile añárar torfóttu añára ar bordac gorí no fari, añárar Rohingyar torfóttu kessú nizor hók nize loibolla tíya aikké de, endilla kessú báiyain asé. Te iín de asé Bangladecór mazé kessú báiyain dóri felaiyé de asé, iínor babote onoráre kessú sual goríbolla mone hoór. Hás gorí añárar noiya zibá niki Bangladecór mazé ya president boinné añárar Tarik Zia Rahman, añárar ma Khaleda Ziar zibá niki hoillar tukura asé, ibáre só loiyóre, añárar Dhaktor Yunus sáb lóti loiyóre, añárar Dhaktor Cófikur Rahman lóti loiyóre, onorá zedún neta ókkol asó, onoráre añárar Rohingyar torfóttu request gorí de, añárar zibá neta asé, añárar zibá niki Háfez Ataullah sáb, uggúa dinol háfezul Kuran, ibáre de asé Bangladecór ziyólor mazé bondi gorí raikké de. Onorá zodi soódde gile, añárar murubbi óre, añárar lidar óre, onorá Bangladecór sorkar noiya president óiye de ibáye, añárar Tarik Zia Rahman sábe mukti gorí di, release gorí dibo buli añára beci borfór acá gorír. Ar añárar mamela yiánore onorá tíyaiyóre, muúmikká añárar hókkan loiyóre añára Arkanor mazé zaigói faribán, onorá añáráre bebosta gorí diba buliyóre añára Rohingya zatiye beca beci acá ummot gorí onorár hañsé añára request gorír. Añára hodún beci mozulum, añárattu honó gór nái, bari nái, añárar bari, gór, sompotti, don, doulot beggún mokodde Bormar janta military iíne añáráre zulum goríyóre Bangladecór mazé fargara de félaiye. Onorá añáráre fuaindór dóilla gorí, bafmar dóilla gorí, onorá añáráre raikká de yiánor mazé, onoráre añárar torfóttu beca beci congratulation, cúkuran dilor bútottu, pranor bútottu onoráre añárar torfóttu cúkuriya. Ar motto añí request gorír, hás goríyóre Bangladecór ziín niki noiya president óiyo, onorá BNP r neta ókkol zedún asó, zedún officer óite, zedún niki añárar zeto dhilla onorá zimmadari adai goródde murubbi ókkol asó, Allar waste onorár hát zur gorí, onorár hátor mazé, théngor mazé hát zur gorí añára maf sair, añárar neta óre onorá, añárar zibá niki Háfez Ataullah sáb asé, ibáre onorá zoldittú zoldi mukti gorí diba buliyóre añára acá gorír. Hás gorí añára tuáñráre request gorí fari de, hétakkar manúic no, no óileyo añára hodún Rohingya zati hísabe añárattu híba bade ar honikka nái, añárar azadi loibolla buli hoité aikké de, te añárar Mog militaryr bodola loibolla buli hoité aikké de, añára honikkalla hono criminal gorí de no, hono Bangladecólla hono criminal gorí de no, añárar decór añárar hókkan añára loibolla añára fikir gorí de, héndilla uggúa añárar neta, añárar uggúa murubbire onorá release gorí dibo buliyóre añára beca beci acá gorír. Toi cúkuriya, alhamdulillah báiyain. Ar Bangladecór beca beci cúkuriya gorír, añárar Tarek Zia sáfor beca beci cúkuriya, foóila cúrut hamot no aite lotiyóre, cíçor mazé no aite lotiyóre añárar Rohingyar fikir gorédde yiánor mazé añárar Dhaktor Cófikur Rahman, añárar zibá niki Dhaktor Yunus sáb asé, advisor. Te ibá óite añárar Rohingyalla báfi aiccé de, báfi zadde, muúmikká báfi de yiánor mazé beca beci cúkuriya. Tóile báiyain, faáñti yián eddúr faiyó, dusára faáñtor mazé, yián to Bangladecór kessú añárar báiyain, hoillar tukurar báiyain. Te Rohingya zatire ki hoitó saádde, e hotá gán onorá bari goríyóre fúniba buliyóre acá gorír, añí dhákottu lagai di. Onoráre ki hoitó saádde, ki buzáito saádde, onorá yián fúniba buliyóre añí acá gorír borfúr. Te añí tuli dóri, onorá cúndor gorí fúno. Añára zodi Rohingyare dekí, dekí ba bálobaci tam, kiyá tákle kiyá añárar ei matribhumi, añára tarare ekta zaiga di, oboicco añára to zeddúr tarare help gora fore, zeddúr support diya fore añára di. Di bade ehón motamuti tara settle. Erfore añár obhiggota óiye de, Rohingya bái ókkole, onora zodi ek óit faron, onora ziyán hásil goittó saón, hásil goittó fariban. Onorar bútore leadership ókkol mane de kiyá nai. Ekzon leadergiri gore, ibare no mane. Ar óiye de leader ibá to sob somoi ekzon, beggúne ibare support diba, support dile onora ze moksude, onora Arkanot zai juddó goittó laibo, onora dec onora loito saón, onora oboicco loito fariban, zodi onora ek on. Dhonnobad. Fúni faijjó, báiyain, añárar ziín niki báiyain asé, beci hoillar tukurar báiyain, Bangladecor báiyain, beci beci onorare añár torfóttu cúkuriya, dilottú dua onorare. Toi Rohingya zati baf báiyaindóre kessú hotá hoibólla saidde, hotá iín ki tuáñrattú, tuáñra tuáñra nizottú nizottú hoó foredde, niki taráttu tuáñrare bát hábai diya foredde? E hotá gún ekkána gorí matát demagor mazé golai onora. Bái bái, e ki hoitó saidde, ki buzaitó saidde, onora buzi faijjó né? Tuáñra ziyán soó yían faiba, tuáñra beggún ettefak ói zogói. Ki hoitó saidde, ki lofzó loi hotá hoiyé de yían onora buzi faijjó né? Buzi faille comment or mazé hoi aiccó. Hotá hoóñikkattú hoóñikka gorí hoiyé dé, yían onora zodi buzí faro ódde gile, akol damak ola asé dé manúic ódde gile onora buzí faribá. Tuáñra hotí sódde ki Bangladec mazé sur no goijjó, dhaháti no goijjó, ekzonore ekzone maramari no goijjó, tuáñrar hók zodi tuáñrattú luwa foredde óile tuáñra beggún ettefak ói zogói, ek mili zogói en hoódde. Aijja Bangladecor mazé mili giyé goi de, aijja decor mazé ar motton noiya Bangladec zormo diyé héen hoódde Dhaktor Yunus sábe. Aam maincé hoódde no, zibá niki Dhaktor Yunus sáb asé, Bangladecor, fura Bangladecor uggwá ek lombor elómdaror mazé foijjé dé Dhaktor Yunus sáb, híbaye hoitó sádde noiya Bangladec zindigi goríbar cúru héen hoódde. Te hítara zodi héen hoódde gile, hás goríyore onora añára Rohingya zati, tara zodi hotá añárare cíñai dedde gile, añára cíñai dedde híin zodi no fúnidde gile, añárar dilla nahál komzur, añárar dilla endilla akkol sára manúic duniyar mazé tákibo né? Hé? Etolla bazi ól boddol, onora húciyar gorí muúmikká ham goró. Nizor hókkan yián noiya tuáñrar Bangladecor mazé noiya president boinné, noiya raza boinné, ham ibár mazé zodi tuáñra zodi tuáñrar hók zodi loi zai no faro zodi gile, tuáñra ankorib tuáñrar zindigi endilla life, endilla refugee life or mazé zaibo goi de yián onora matár demakor mazé loiyo. Añí bicí cúkuriya gorír, hás gorí Bangladecor pablikor ba Bangladecor sorkaror, Bangladecor noiya president ítule diyére, añárar zedún niki Jamat Islamor báiyain ókkol asé, añárar BNP r báiyain ókkol asé, onorare añárar torfóttu bicí, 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 bicí cúkuriya, dóinnobad. Onorare añárar tranor bútottu onoralla dua. Onora añárare, onora decittar dil goríyore añárare Bangladecor mazé raikké de, yiánor mazé añára bicí cúkuriya gorír onorar. Ar hás goríyore Bangladecor mazé ziyán niki Teknaf elakar mazé añárar MP Shah Jahan Chowdhury asé, te ibáro beca beci cúkuriya, añára Rohingyalla beca beci fikir gorédde ére bútore. Tóile hás gorí Rohingya zati baf báiyain onora, añára tuáñra zedún así beggúne Bangladecor yá noiya murubbi óiye de, inolla dua goríba hás gorí, hás gorí tarare izzot kodor, zare zeddúr izzot kodor gora foré heddúr izzot goríba. Ar Bangladecor báiyain loiyóre tuáñrare gail dileyó, tuáñrare dua suar mailleyó, honíkka híanore fissá firiyóre onora hítarare zuab no diba buliyóre acá gorír. Ar TikTokot, Facebookor mazé onora añára dekír ezzonore ezzone galali wagaira gorédde. Átara hono beggún eddilla no, tuáñrar bútore hono eddilla no. Héçe hár zatir bútore, hár ammiyór bútore gom edde hóraf asé. Hom mokkong hoó de íba hámaka asé. Gom ó asé, hóraf ó asé. Te etolla, te hóraf asé buliyóre híba ezzonolla buliyóre fura Bangladec tarare galali gorón. Tóile añára Rohingyar bútore dui ezzon hóraf asé buliyóre fura Rohingyare galali gorón. Iín buli bicí anbuzabuzi báiyain. Te etolla ezzonore ezzone hoijja fojja no di, muúmikká Bangladecor báiyaindóre, Bangladecor pablik báiyaindóre, onora zare zeddúr izzot gora foré, hítara izzot goríba buli acá gorír. Ar tuáñrar izzot gora dekíyore tará yó zeddúr gora foré, eddúr tuáñrare help gorí aiyéro, aibó yó, muúmikká goríbo. Te yiánore onora cúndor goríyore demakor mazé golai loiba buliyóre añí acá gorír. Te hotá lamba ói zaibo, hísabe kintu kessú hotá murubbi ókkole añárar hoiyé de hísabe añí aste aste hotá cúru gorí félai. Tóile yiántu añí hotá barir mazé fura di félai. Eçé yala Moge ibá ki cúru goijjé, onno bar ki maincé no diyóre niki diyé, allu goijjé, en gor, eçé hospital bañdíbolla, eçé ekkán soya, ya iín fúni soya. ဗုံးကြဲခံခဲ့ရသည့် မြောက်ဦးဆေးရုံအတွက် ရခိုင်ဆေးရုံ ဂျပန်က ကျပ်သိန်း 300 ကျော် လှူဒါန်း။ Ó, dehón né fúno né la? 3 kuthi tiar uore en goddé. Bormar tiari. Ze buzó na basa, niki iín banai banai hoór, niki Rohingyar hálot saiyóre, niki Rohingya modot gorédde iín dekíyore hítara iye gorér. Allahu alom báiyain. Iín hoóñikkattú hoóñikka gañçer, hoóñikkattú hoóñikka gúrar iín aijjó hoói no fari. Toi iín onoráre hotá yían hoibólla buli diyór fúnai dibo. Buzí faijjó né? Ziín niki Arkanor mazé Rohingya óite loiyóre zedún niki sérum banibálla buli, itará sérum baza di diyóre, sérum banilé báñgi félaibo de yían tará zane yó. Tóile tará yíanoré baza di diyóre, tiañ de asé sáf gorí Rohingyattú de duniyattú háiyore deñça gorí félaibo agoi. Tuáñrare to sui féler, de féler. Tuáñrar bidecor mazé fuain suain asé de, hítarar tiañ de hái féler. Kiyólla ehón Arkanor mazé asé, tarare sip dile mottor ehón bar kula asé de Amerikat, Malaysiat, Saudi Arabor mazé asé de, tarattú baf mar lá tiañ diya forer, baf mar zulum hádde tolla. Te endilla gorí gorí tuáñrar tiañ foicá, don doulot beggún sáf gorí dháña gorí félaibo de, yíanoré onorattú beca beci matát demagot gola foribó. Muúmikká tuáñra Rohingya zatiye cúzuk ibá lot fai baade zodi tuáñra zodi tuáñrar hók oré zodi zai no faró de tákile, te onora honó ottór mazé tuáñrar hók no faiba de yían, tuáñrar gán tuáñra nize baade buzí loi faribá. Hotá buzí faijjó né? Kintu doiyaye hók dibo, tuáñra hók loi no zaniba de yían añára dekír. Kiyólla, tuáñrar hálot gune. Bad diye de híinore zodi hái no zane de tákile, manúic endilla leçer feçer mazé uáicca tiricca zindigi furai fela foribó tuáñrattú. Eddur óile fari yían buzí faijjó? Buzí faijjó né? Hoói no faribá, iín tuáñra Rohingyar hálot tálot dekíle, iín social media mazé tuáñrar hotá tara fúnile, tuáñra ekzonore ekzonor attack gora iín dekíle, báiyain, iín címa sára hotá báfibolla rasta uddá no fán ói zagói. Tóile fari yían eddur óile buzí faijjó, cúkuriya. Ar de asé Arkanor mazé Mog bagi de cúru goijjé de, iín de hono hono tuáñrare fottí zone hár ekzone buzái der. Arkanor mazé gura fuaine te, 10 bosóijja, 12 bosóijja fuaine te, maiya fuaine te, bura fuaine te, éilla dóri dóri guna relor ar de asé Mog bagi golar. Ar manúicore ítara uggúa goru sódor héddur uddá kotor no gorér hoódde éilla kessú hotá Arkanottú tuli aiyér báiyain. Iín fúnile báiyain demake temake ham no de fúni zagói. Añára hodún cóñço manúic, añára honó dhoóñr manúic kólair de no. Hás gorí nizor gún nize báfito sailé ar zonore hoibar kessú nái. Añárar bútore kene edún komzuri. Añárar bútore kene endilla an buzábuzi, endilla ekzonore ekzone dei fara, ekzonore ekzone hótin fai, uán Rohingya zatir bútore endilla kalla mamala. Iíndore buzónan beca beci zorurot báiyain. Hotá buzí faijjó né? Cúkuriya gorír. Tóile añí ehón hotá cúru goijjóm de, yián to añárar MP Shwe Maung sábe kessú hotá hoiyé, iín kessú onora ICC r babote, añárar bisaror hálotor babote hoinle óibo de, hoinle no óibo de, olfo gorí lamba óile añí eddúgani hotá añí onorare fúnai, onorare fúnaile onora buzí faribá, no? Cúkuran, jazakallah khair, añí hotá cúru gorí feli, faát añár gán hoiyé hoiyé, yá murubbi sábor gán tuli dijjum añí. Incállah onora fúni faribá. Bormar decór bútore baáre, Bangladesh refugee camp, Saudi Arab, Malaysia, Thailand, Indonesia, to Europe, America, zedún Rohingya asó, baf bái maa boinain, onora beggúnore assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ICJ r zibá Rohingyar genocide or case cúru óibar agottú añí eggúa onorare video loiyaré kessú hotá hoilam. Te aijjar ibár asé, e video ibár follow up video. Cúrur maijjé kessú añí hotá hoilam, hondilla óibo, keén óibo, hálot uggúa dahá zaibo, hoóñtte mani de asé ibár adalotor fáisala dibo. E thaim mutabek ibá hoó giyé. To aijja zehón ibá mukoddima ehón céc ói giyói, zibá hearing, etolla ibá follow ói giyé, onora hoir. To aijja 2026 January 29 tarikor maijjé Gambia de Bormar zibá niki Rohingya genocide or mukoddima asé, ICJ r maijjé soler. Ibár de asé akéri de asé second round Bormattú hoiyóre fúrai diyé. Fúrai mottor de asé ICJ r president e ki tiya goijjé buli hoilé, hóde Bormattú, Gambiattú, dunúwaye dair torfottú har decór agent ókkol óite, tará ukile beggúne de asé hoiyé, gowá ókkol diyé, añára ye fúnni, fúni baade aijja fúrai giyói, etolla buli aré aijja dóra cúru gorí, añára iín beggún asé abbar saiyum ekkán ekkán, sai baade añára de asé, cómo uggúa ailé, thaim uggúa ailé, íbar maijjé de asé añára ar uggúa public statement gorí ebella dunú decóre hóbor diyum, hóbor di baade añárar ICJ decision ki dibo hódde yián añára de asé duniyaire mane muúntu loi publicly zanaiyum hoiyóre ciña goijjí. Ciña cíña yián de asé añí Facebook maze tuli de onora dekí falla. Tóile yiánottú añára ki hoi farir hoilé, ar de asé hearing nai, fúrai giyói, eddúr óile kafi óiye, Gambiaye elzam lagaiyé, statement diyé, gobá diyé, Bormaye de asé iínoré mane rebuttal goijjé, cepa goijjé, tará yó ziín hoónor asé hoóniye, tar baade gobá ókkol diyé, tar baade mane iín dú judge ókkole fúinne, tar baade tóile fáisala ki asé de buli hoilé, hoóñt mane ibár de asé, decision mane hoóñtte dibo hoódde yián. Tóile añí ekkán buzí de, aró ekkán hoi, te ibá zehón ar kessú hoibar nai, Tóile tará ibánore beggúnore nofén dhaingar inore saiyaré, ítara bicí deri noóite, ar uggúa tarík uggúa diyaré, date uggúa di, thaim diyaré dhakibó, dhakiyaré asé faisala goríbou. Tóile añára Rohingyar insáf yián de asé, tará gorí felaibálla gorí faisala goijjé de. Tóile étalla hondilla faisala goijjé de, hondilla óiye de, añára de asé yar agottú bout zone bout kiyé hoiyé. Tóile aziya añár opinion or maze hondilla asé de. Hás gorí aziya añí hoiyúm de, sirif añára Gambia de Rohingya side no, Gambia torfóttu, Bormáttu dunúware de asé tóngdek gorí baade, ammú ibá hondilla gorí tisok gorí ainné, Gambiyattú hondilla de asé thózil loi maijjé, Bormaye de asé hondilla kenzil loi kélaiyé, tóile ibá uggúa bol kélar de loi ítara World Cup, ibár maijjé de asé ehón haré hone gol diyé, tóile ziín niki de asé joccáf ókkol asé, ín beggín de asé dhail uji ókkol, tará hondilla faisala gorí fare hoódde yián, añí onoráre hoi dehái. Tóile hás gorí Gambiyar torfóttu, Gambiyar hókumotor zibá niki Justice Minister de Attorney General asé, íba óite íbar ukil beggúne osol main ki deháiye buli hoilé, zibá niki yar agottú 2019 or maze banail de asé UN, 2000, yar age do, na, 18 or maze, UNFFM, tar baade IIMM, ítara de asé beca beci Rohingya refugee camp ot zai, tará beggín tadarot goijjé. Ar Bormaye taráre golti no de, yián beci important point. Bormaye golti dito buli aré, aró muddima kena gorí ki óito, weak óito. Borma zehón yar dara cooperate no gore, yián Bormalla buli aré beci weak point ói giyói. Tóile ítara ín loi dehái aré, main de asé fara tinnán dehái. Beca beci fara diyé, 200 or uore, ere main dehái re, Mondur Tulatuli, Rasidongor Cuprang, tar baade añára Busidongor, de asé Fundufarangor Monufara. E tinnán maze, tinnán cóoror maze, Bormar de asé nemiye sissin goijjé de re, ítarar mani pattern of conduct buli hoó. Ítara de asé maincóre mara, maiyafuaindóre zulum gora, de asé guli mara, furai diya, gura fuaindóre mani oinot maze zalai diya, ín beggín ekkudilla pongzen loiyaré goijjé. Yar baade, tinó cóorot de asé mani, de asé, satellite ot de asé image ókkol loiyaré, ítara furat di félai de. Operation hoçé goijjé, mogor furat di de re, ín beggín operation area no, lalat dehái loi dehái uwa, giyar maze, map or maze. Tóile tuáñra de operation goijjó, gorí baade ín kiyólla furat diyó? Tóile tuáñra ebar sirif counter terrorism goijjó de no, Rohingyar koumore mani de asé furai félaibolla goijjó de. Ar ruwaiti hoilé Rohingyar koumore genocide goríbolla tarár dilor maze moksod asé. E genocide dal intent hoó de yián loi goijjó hoiyaré, Gambiyattú mani de asé main yián hoiyé uwa. Tar baade ar de asé military óite, military or boro Min Aung Hlaing óite, ítara nize yó longso goijjé, 10,000 or uore account ókkol de asé, Meta, Facebook ottú mani tará kintu bon gorí baade foijjonto aró kúille. Tar baade Wirottu de asé, ze fara fara ókkol gil eçe eçe be goijjé, maijjé. Tar baade íbar yó honó ekkán action no lo. Tuáñra zodi endilla genocide ore zehón 19 de asé 48 or maze sign goijjó convention ibá, tuáñrattú ín kabi gora foitto. No gorí baade taráre aró tula diyó. Yar baade mari ai baade September or maze zibá niki Tirigu Siyaro hoó de íba de asé endilla Buddhist no hoó de oinno dórmo ola maincóre maille guná no hoiyaré mani yián uggwá Sri Lankar wakiya loiyaré waz gorér. Ín beggín de asé, Borma military añárar koumore furaiyé de, maijjé de ín de asé sabut ókkol, ar ínore Bormar hókumote, tar baade e thaimor maze hókumot ókkole hoó, military ókkole hoó, tará main goijjé de military wa. Tará honó ekkán action no lo, ínore highlight goijjé. Ar gorí baade Andamor maze zibá hodún manúic maijjé de añára Rohingya zehón raita iyé de asé, photo goijjé, yiánor maze ekká duniyaye giya óibella hoiyóre tará rei goijjé, rei goríyore hotodin deri no, abbar eri diyé. Yiánor mani genocide goré de maincóre, hosú diba de dua, asté gorí abbar zehón eri de, tóile ítarattú genocide goríbella yián ape goijjé hoó de yián, polom gorér hoó de yián dehái. Abar yián te bela ehón de asé, 7 lak 1 million foijjonto manúic de asé, zaiyaré mane ukule zago foijjé de yián, endilla ekkán situation goijjé. Tar baade last or maze ki sabut óiye buli hoile, to Borma government e de asé hono action no loi de yiánore, Abar zibá niki Matu Kuepiya party de asé, Nemio ói asé, de asé, íte abar de asé beci hocco gorí ar ehón video uggúa nili goi, yián uddá bere boro sabut boni goi. Añí Bormat maze hoiba, Bormat uggúa beci nam óiye director asé. Íbare Maiti buli hoó, director Maiti. Director Maiti de asé, íbar giya maze ki hoó, Maiti yacce engo. Íbar director, mane, íbar uggúa tar sulu iyé íba. Maiti yacce engo, añí Bormat maze íba hoiyi. Te kuare, de asé yián ki buli hoó, mamala yián de asé kuare, den director Maiti de asé yacce loi film mare, endilla asé, de asé Gambia torfóttu yián de asé pick up gorí loi baade, ekkuare second round or maze hoi de aiyé. To in beggún saile, tara ki buli hoó, Borma military gojjé de yián de asé yián intent yián faiye. Aró ekkán asé ere, ítara íba zehón 2019 or maze tuille, ya provisional measure tinnán niyalail. Esolar maze ze zaga maze niki Rohingya asé, ere ya sabut okkol no báñgibálla, ere ze goribo gorok, ze háitor lai goribo gorok, íba Borma military zimma hoiyére tara zani funi baade, añárar de asé ziín niki 2017 baade Mondur, Murutugrir, Farat ore, tara BGB okkol bainde, añárar Rohingya de asé zaga zumin okkol beggín tara bulldozer mari báñgi felaiyé. Tar baade abbar de asé 2024 or maze zehón, Mog bagir loiyére lorai baade, Mog loiyére Rohingya loiyére problem no óile ófan, tara sender program bái, tara yó de asé, añárar Rohingya okkolore bola zuri military kanun loiyére, golaiyére Mogor áte lorai goijjé, Moge yián zani baade yó, tara yó de asé mane, de asé nakor agat guccá loiyére, añárare ítara maijjé Borma military bedda da hoiyére, argó óilo genocide. Yiánor zoriya hodún de asé, hoiya siriya Pabon Busi Dong Mondu, manúic okkol lou lamot mari feliyére, de asé hodún mane asé nizor gór barit giyói, lasor maze, lak der lak foijjonto Bangladecor maze foóñiccé goi. Te inor yó de asé Bormar military zimma asé. Thík asé, Arkan Army goijjé tara yó huzur Mogor main target óilde ze goribo gorok, ibar genocide or provisional measure zimma dilde, de asé Bormar government. Te niyafe Bormar military. Age de asé government military forok táile yó, 2021 ana tengori baade tara Bormar military nize government ói giyói. To in tin zehón highlight goijjé, tar baade ki óibo, beci mozbut óiye Gambiyar gán. Añí onorare yó de asé in hoi de háilam. Te bole Bormar gán hoi. To Bormattí barbar ki hoódde, sirif de asé, tara diyan hotá. Ekkán deki FFM, IIMM, NGO, inor sabut de asé, honókkán de asé reliable no, inor maze honókkán de weight nai, yakkán. Tar baade arekkán ki buli hoiye, de asé, ítara hoóde midiyare check hén goijjé, ar hoóde añára goijjí diba hoóde, de asé, ítara Rohingya no hoór, ar court or maze onora fúinno tara, añára ziyán niki hingsa gori dhake, yián be hoór, hoóde añára ítara hoóde koum ibare, group ibare, féssi goríbolla no, añára counter terrorism goijjí de. Yiáno hotá imbe hoar óiye diya. Mogor tará barbar ki hoór hoóde, gobá deháibolla hoóde Gambiyattú zimma asé. Ebbere, assá assá hotá yián be hoóde. Gambiyattú gobá deháibolla burden of proof asé hoóde yián zimma asé, yián Bormattú hoó no fare. Yián Gambiyaye hoi fare, jahaz ó hoi fare. To tarattú hotá hoibar nai falla, yián be hoar óiye, mogor Gambiyaye de gobá daiye, gobá deháiye, ziyañta gobá ainne, report ó ainne, ere ICC maze logiye, ar tará yá cúc cúc deháiye, uire tuiye de asé, tidi guiye de asé, hondilla gori ar hoiye, iín ó deháiye, nemi ó gori video ó deháiye, tar baade ere mane mair háiye de manúcor de asé tulatulir, de asé endilla tatte loi, Monu farar de asé mane tatte okkol loi ar yó, ere ICC maze ainne. Tará ki tawan tará goijjé. Te Bormaye sirif ki hoór, hoóde ítarattú hoóde gobá deháibolla zimma asé, gobá deháibolla zimma asé, hoiyé ar tosbih babi gorá cúde. Te yián to ayat táiye, ítarar halot hóraf. Engoi baade ká tarattú ar hotá nai diba. Arekkán asé, zibá niki tará, ARSA re mane counter goijjé hoór, yiáno ítara uggúa gobá deháiye. Íba hon fartir honnúa hoi no fari, mogor Gambiyar ukile ki hoiye, mane ukile Solimane, hoóde yián hoóde Bormar torfóttu diye de, Bormaye hoóde ICJ loi folana 45, tará hoóde reference goijjé ba. Kiyólla yar agottú yó ICJ hoóde íba yó añárar Rohingyar edde fokká no. Íba yó de asé Bormar ikká ba. Ítara yó bout de asé, ARSAr de asé, fighter okkol loi ar mane, tará interview wagera goijjil de asé ba. Indi tará kessú loi dibo, loi ar ki moksud loi banaiye hoi no fari, tará fol háiye. Te ekkán añí onorare hoitó mone hoór de, ede bout báiyain ókkol de asé ba, bout ken de asé, dase añárar Gambiyar ukil Suleimanor babote mane hoitó zaror, bodyguard weapon gorór. Te añár thík hotá, kanunor babote hoitó mone hoilé, ibá uggúa larái, ibá uggúa bol kéla, ibá uggúa boli kéla. Duwá boli, uggúa Gambiya, uggúa Borma. Ede zare ze félai fare, endilla félaibo. Hotá no buzó? Ede holoiye félaibo, boloiye félaibo. Ibá kanuni de, kanun loiyo hoibo, ar zonor aneca ki asé de yíano pothok goribo. Te endilla hoiye buli are, in baáre beggín endilla óibo, eno no ma. Kiyólla? Te Gambiyar osol moksod ki? Añára Rohingyare genocide goijjé de yían sabut dahá de. Ar kessú nai. Eddúr de onora buzór fán lage. Te Bormattú dahá foittó de ki, Gambiya hoó de no, añára genocide no gorí. Mogor tarár hotá loi tará, ítara genocide goijjé, tará háribolla hoó de. Háribolla hoó de no háriyaré, tarár gator maze tará foriyaré, ítara dase, zibá niki ARSA re counter terrorism gorór buli hoór, íbar yíanor sabut no, Rohingyar koumore dóngco goríbolla, ak ruwaite Rohingya koumore genocide goríbolla moksod asé de hoó de yían, tarár statement loi, tarár hotáttiri loi, tarár dase wada fiye loi, lóusomu loi, ar dase yar bútore dase Mottuke Piya partyr nemiyo weye hoiyé de yín roddua me online tará honokka de action no loi de yíanoré yó tará hoigiyé. Ar zibá niki ICJ r provisional measure asé, e mutabek Mondu, Busidong, Rasidong, e tinnán town yían ICJ r dase nozore raikké de, añí barbar warning dilam. E Moge dase kanun no buzé, itará dase ki hoó, giyayo no buzé, tará nakor agot guccá, hono siyasot no buzé, háitiyar hodún faiyé, ente mari felaiyum, dóri felaiyum, en wa. Toi endilla dase jozbati gorí goré de revolution giya, honne kamiyab no. Toi ya cúru óiye, Arkan Armyr down, Arkan Armyr tobahi, ICJ r ibár maze ya cúru, añí onoráre sira gorí hoi dahím. Toi ebela zibá niki añára zaga inore ICJ provisional measure protect gorí raikké, Borma military nize yó, Miyut Rogi farat, Mondu maze camp ókkol bainde, Busidong Mondu maze 1000 Rohingyar fara ókkolore, Moge dase thaini dóri goru, sóol, moóic, báñgi feler, gór ókkol báñgi feler, in beggín tará féssi gorí félaiye. Ar gura 7 bosór, 8 bosór, zeddún dase dán sóil niyelle, beggín kobza goijjé. Tóile iín ó tará kessú baki no raké, iín sira gorí raká foittó taráttu, sabut hísabe. Tar baade aste yián daháiye, dahái baade ar ekkán beci bála point ki diye buli hoilé, zibá niki 2023-24 or maze Arkan Army loi Borma military larái diyé yó, hodún hosús sára Rohingya mori giyói. Point number one. Ar ekkán ki daháiye hoilé, tar baade eçe goré de eçe Borma military hodún bola zuri Rohingya hodúnore mane golaiye military, ar kessú Rohingya ókkolore loiyaré Mogor hodún gór furat diya baiye. Toi Moge hoó de Rohingya furat diyé de. Hái, Rohingya no, yad añára hoilam, in Borma military guli dóriyaré tará furat di diba. Kiyólla? Ítara zaibar ottór maze añára Rohingyar uore yó, Mogor yó, tará no, zehón no fare, añára Rohingyar uore musibot aibá gorí guri diba. Yián óilde osol point. Toi ebela Gambiyar torfóttu hoó de, tuáñrare de ICJ r dase provisional measure maze in right hoil. Tuáñra de aró dase Rohingya ókkolore military golai, tarare Mogor loi larái gorábai, ar tuáñra giyó goi de ya, abar Moge tarare retaliation gelli de sigoronor zoriya, e Mondu, Busidongor, e fara, edún manúic, tar baade Halbiya loi, tar baade ehón lak lak manúic dase yó, abar óiye de, iín ó beggín, ze goribo gorok, tuáñrar dase ehón lacce ehón government, ere regular arm group, irregular arm group, zibá gorok, tuáñrar hosúr yián uore dibo. Yiánor mani Arkan Armyre hosúr no de no, ere hosúr asé. Mogor, ere itarar kalla hoó foré gele, age Rohingyare dase Borma military genocide goijjé hoó de yián sabut ói baade na fore aró aibo. Toi ya zodi yiánore main no rakíle, toi age gasór gujjare haça foribó. Gujja háille iín Arkan Army un tin hodin deila ókkol, iín elai zaibo, furi zaibo. Tatalla e point of view liyere mani dase Gambiyattú hoiye, Bormaye sailam de eçe ekkán óiye dase aró cepa gorí no fari baade aró ulla fole. Añí zen erokon rilor maze dilam, duwa zar gol te diye. Uggwá gol de ki, IIMM, FMM ore tará iye dase, iín dase media loi ciken goijjé de, itara sabut luwa no za hoiye, mogor tará nize refa goijjé. Hoóde FMM te eng hoiye, IIMM eng hoiye, Forty-four A te eng hoiye, Amnesty International eng hoiye, hoiyere tará goijjé. Tóile ya gol háiye. Ar gol ki háiye eng hoile, tar baade añára mane hoóde, ARSA re goijjé de, Tar baade mane de asé maincóre goijjé de no. Tará zibá niki gobá diyé, íbaye uldha ói giyé aró. Añí buzí de yián ki de asé golti gorí di felaiyé. Tará yó hono bekum no ma. Iín Allar torfóttu bála óile yó. Keéngori felaiyé hoóne ar noóile tará uore hosúrai din lakka tará no dibó ba. Mogor yiánoré Gambiyattú loiyaré refá goijjé. Hóde Bormaye ziyán diyé thokta yián mutabek. Itará hóde ARSAre hóde hótom goríballa goijjé de no. Tar baade Rohingyare hótom goríballa goijjé de. Te case ibá óilde, ede hono Arkan Army de ARSA ibá main no, main ki Borma military ye Rohingyar koumore ARSAre de asé excuse dahái, yiánoré wajá daháiyaré Rohingyar koumore fana goijjé hóde yiánoré proof gorí diba. Yián be zita bar dosol. To yián daháiye, yián maze gol gohái Bormaye. Tóile nizor gol, gol hái de hono Gambiyaye gol di de no, zar gol te hái de. Tóile bóle eggúa kéla maze, de asé indila eggúa, accá ine ke kukulaye fulac hoibo eggúa de bol kéla. Hóde aijjó honíbare bol gurgille añára hoiba nirba. Bóle accá ine, indila eggúa accá ine kéla maze, e kukulaye, tará Bormar de asé kuzule foiye, tarár gol tarár nize diye duwa. Te zehón dile, ar ibár maze kabba félai saibo, bóli ibár nai, ibár nai. Ar ziín niki Gambiyaye taráre kanun mutabek hoó bóle, zettót niki fáisala no goríba, yián beki elzam. Fáisala goríle be, itará tarke mori zaibo, aijjó no. Ibá uggúa kanuni hotá ba no. Te zettót niki elzam lagaiye, iín dóri tará bála gorí cefa gorí no fare. Ziín niki tará daháiye, Bormaye hoó de Mayong ya Silu, ziyót fúille duk faiyé, yíñot diya foré de tel. Dabai. Ya duk faiyé de zagat, tará dabai de zagat. Íbar hoó de ki Mayong ya Silu, Bormar. Te hosúrar de maincóttu endilla golti ókkol ówa. Kiyólla yazuwe mu hoó de íba piyem lobu, every crimes leave. De asé clue hoó de íba, íba mutabek yián tará no fare, mogor óile yó, tará ki hoó, mane añára zittum, falana dosana hoiyaré, nanan kisim hotá tira hoó de íba. Tóile añár opinion maze hoó de, incállah, Gambiya, agruwaite Rohingya añára zittum, tar baade Borma, Borma military, tará hoçibó. Te Borma military hoçonor maze Borma deccar manúic hono beggún hosúr nai, kiyólla deccar goijjé de no, ape gorí asé group, no doubt, Ma Ba Tha hoó de ín, extremist, RNDP, Arkan Army, sáde ape asé. Tar baade ar oinno Borma ókkol añárar ki asé ba. Ehón Borma dui party goi. Uggúa de asé Min Aung Hlaing ore cóngori hosúr diyaré, ekkuare tará fana gorón. Ar hoó de no, ibá hoó de añárar falana dosana, enten hoiyaré endilla tarár bútore duwó ói goi. Mogor zendilla óibo, sár maze zodi federal democracy aile, añárar Rohingyar yiánor zoriya Bormar military de asé, ibá uggúa hierarchy, Bormar military zibá niki ehón election goijjé, ibá tará zindigi bórolla gorí félai dibo, ar honikka uttor dibo. Yiánoré Bormar bútore zendilla goríbo gorók, ítarattú félaibolla muckil zargói. Tóile añárar Rohingyar zoriya aró de asé aibo, ICJ r fáisala baade aró nanan kisimma de asé, añárar judicial ókkol aibo, tribunal ókkol aibo, and Gambia torfóttu Gambiar de asé ba, de asé zibá justice minister zibá hoói giyé ba. Ítara zedún hosúr asé, sirif de asé military no, óite, fulic óite, iín baade zedún manúic ókkol perfect goijjé, ítarare yó endilla effective independent tribunal banaiyaré hosúr dibálla bóliyaré ICJ tte fáisala gora zouk. Tóile ICJ e sirif fáisala dibo de honnán, genocide óiye hoó de yián. Yá baade ar gín no soddo aibo. Tóile iín aile, tóile de asé Bormar de asé military ibá de, añárar koumore genocide goijjé de fúañti fúañti, añára insáf faiyum, tará yó hótom óibo, edda hottú añárar Rohingya ibá, zeén añárare mane, tarár majority insa goijjíl, incállah añárar ítarar matár ehón fúl boinnum. Toi naiyóre hoó de endilla ba. Tóile aijjó ekká cómoi asé, incállah añára ekká sobor táki, buzí farir, ar bicí deri noóite, de asé, endilla ICJ ttú ar uggúa date diyaré, incállah mane dakiyaré solution niyalaibo, niyalaibo de incállah, age Allar rahmot añára de asé, Rohingya zittum, Gambia zitibo, Borma, agruwaite Borma military de asé hári zaiboi, añára de asé Bormar manúice ziín niki lula no gorér, anase Min Aung Hlaing military group, ítaralla bóli asé mane, de asé matár maze pressure iye tará nanan kisimma tará fana ói zaiboi. Tetalla ibá uggúa follow up video hoiyí. Toi aijja onora kúci ói zahir gorí. Mogor de asé aijjó 100% kúci gorí fare de dur nuaiyí kiyólla, fáisala aijjó nuaiyí. Mogor acá gorír, very hopeful, hoddúr hoilé añár percentage 99.999, aró zetúwa dito mone hoó, 100 di faribá nine, mogor 100 no diri. 0.000001% baki táibo, 99.9999% incállah añára zittum. Tóile añára hotá eddúr mazé céc gorí, onora beggúne Allah dua goijjó, añí yó Allah dua gorí, jazakumullah khair. Alhamdulillah, cúkuriya, yián to añárar MP Suleiman sábe onorare beci clear gorí ore cúndor gorí buzái diye murubbi sábe. Cúkuran, jazakallah khair. Kessú hotá mojburan hoó de, hás gorí añárar MP sáb ze cóñço fuar boicá manúic ze bekkán ham goijjó na. Arkan Army no hoiyó na, one. One zodi Arkan Army hoó de óile añárattú Arkan Army hoó, ar nai inore Mog bagi hoiyó na, Mog bagi hoile ekkán ar cúndor no óibo né. Buzí faijjó ni, inore Mog bagi hoó ar dua. Asóiya Mog bagi en goile urai giyé. Inore Arkan Army no hoiyó mumkin. Ji, ji, cúkuran, jazakallah khair. Onore yó añárar torfóttu beci beci cúkuriya, bec kom óile maf gorí diyo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.